Teatro estas magio. La fakto, ke homo sursceneje rakontas al ni ion kaj sukcesas ravi nin, forkapti nin al la universo de sia rakonto, estas magio. Praepoke la magiistoj kaj ŝamanoj ludis tiun rolon. Tribanoj sidis ĉirkaŭ fajro sub la luno kaj la steloj, kaj restis kvazaŭ ensorĉitaj de la voĉo de la magiisto kaj de la supernaturaj aventuroj, kiujn li rakontis. Naskiĝis tiel la fantasto kaj la fabelo, kiuj ĉiam kunportu tian magian aŭ poezian flagradon. Fabelojn oni verkas ne nur por infanoj, sed ankaŭ por adoltoj, ĉar samkiel ĉiu infano estas latenta adolto, ĉiu adolto portas en si infanon dum la tuta vivo. Ni, plenkreskuloj, bezonas dorloti, liberigi, spekti la infanon, kiu nin ĉiam akompanas. Tial ni ŝatas fabelojn. Ĉiuokaze do, ili ne povus manki. Ja ĉiuj fabeloj havas instruon. En kelkaj el ili, sub infanaj vestoj, paroloj kaj etosoj, troveblas impone profundaj pripensoj kaj sociaj kritikoj. Kiu povas dubi, ke Alico en Mirlando de Lewis Carroll tiuspecas? Ni vidu kiel unu el la plej gravaj el la hispanaj sociaj poetoj, José Agustín Goytisolo, per 12 porinfanaj versetoj prifabelis la totalan revolucion. Jes. Finfine ni ĉiuj lernos ĉi tiun mirindan kanton, vi scias, kaj vi ĉiuj akompanos min, ĉu ne? Kiel hieraŭ. Do, vi scias, ke temas pri tio: Iam estis land kun bona lupeto, kiun la ŝafidoj traktis kun kruelo. Ni ripetu, ni ĉiuj kune. Iam estis land kun bona lupeto, kiun la ŝafidoj traktis kun kruelo. Dua strofo. Kaj krom ĉi-anar, princo fiaspekta, bela sorĉistino kaj pirat-honesta. Refoje. Kaj krom ĉi-anar, princo fiaspekta, bela sorĉistino kaj pirat-honesta. Ĉio ĉi okazis, kiam mi senhalt' prirevadis monton staran sur la kat'. Kune! Ĉio ĉi okazis, kiam mi senhalt' prirevadis monton staran sur la kat'.